Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi hadana lihaza. Alhamdulillahillazi ja'ala fi qulubina imanan wa yaqinan bima akhbara. Alhamdulillahillazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Subhanaka ya Rabbana, subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda, walakal hamdu idza radita, walakal hamdu ba'da ridha. La haula wala quwwata illa bika ya maulana. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sahibit taji wal mi'raji wal buraqi wal alam dafi'il bala wal waba wal maradi wal alam. Jismuhu tahirun mutahharun mu'attarun munawwar. Man ismuhu maktubun marfu'un mawdu'un 'ala al-lawhi wal qalam. Syamsid duha badrid duya nuril huda misbahiz zulam. Abil Qasim sayyidil kaunain wa syafi'is saqalain sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyidil arabi wal ajam nabiyil haramain mahbubin 'inda rabbil masyriqain wal maghribain. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absar wa diyaiha wa qutil arwah wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidana ya Rasulullah. Anta syafi'ul musyaffa' fi naili masarrati wa rahmah wal ghiyathul mustaghas fi daf'i madarrati wa niqmah wa ala alik wa ashabik bila adadi wala marrah. Amma ba'd. Yang ulun muliakan para alim ulama, wabil khusus al Ustaz Syamsuddin, yang ulun muliakan qari yang membaca ayat Al-Quran, yang membaca maulid, yang ulun muliakan para tokoh masyarakat, hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Sebelumnya terima kasih banyak Ustaz Syamsuddin, berkat Ustaz. Alhamdulillah malam ini bisa bersilaturahmi, berkumpul di sini, mengambil berkah wan pian-pian. Men terlalu ambung tadi Ustaz lah. Al-alim, al-fadil ya. Padahal biasa aja. Ulun ini biasa aja. Sekolah kada tinggi juga Ustaz. Dan masih belajar, nah, jadi kada pantas disebut al-alim dan lain-lain. Masih talabah, masih pembelajar, masih santri.
Ulun bersyukur alhamdulillah malam hari ini diizinkan Allah bisa berkumpul pian-pian. Walaupun harinya hujan di luar lah, tapi alhamdulillah kita dalam sini kita kehujanan. Ya kada apa-apa. Yang penting kita kada kehujanan. Okay. Apakah kita meninggalkan rahmat Allah? Nah, hujan kan rahmat. Ada juga ya Ustaz. Di dalamnya ya rahmat ya. Nah jadi kita dari rahmat menuju rahmat. Yang namanya di dunia segalanya itu adalah rahmat. Jadi ada istilah kita lari dari rahmat. Walaupun kita garing itu adalah rahmat. Berobat itu ya rahmat juga. Kita kada berduit itu rahmat. Handak bisi duit ya, bisi duit itu ya rahmat juga. Jadi kadada istilah lari meninggalkan rahmat Allah. Yang ada adalah minta berpindah dari satu rahmat kepada rahmat yang lain. Dari rahmat lapar misalnya kita minta pindah ke rahmat kenyang. Kalau ini ada mudah-mudahan ada boleh ya. Pindah dari rahmat. Nah, kita kada lari dari rahmat Allah. Kita kada lari. Kita hanya minta berpindah. Berkumpulnya kita pada malam hari ini kalau di undangan tuh setelah Isra, peringatan Isra dan Mi'raj. Tapi tadi ada juga membaca kisah Baguru. Wah, jadi ini gabungai beritaannya lah. Anak disambat peringatan Isra Mi'raj, ayo juga. Disambat kita nih bahaulan Abah Guru sakumpul, ayo juga. Sarabakur. Mudahan dapat beritaan berkahnya. Hanya perkara sunnah itu bisa aja niatnya didobel. Double niat, tasyrikun niat. Pian nih hari Jumat misalnya tabalujur junub, makanya mau jauh junub nih tabalujur. Mau jauh istilah setai. Bisa istilah bisa tabalujur junub. Mandi pian subuh hari Jumat sunnah kada mandi. Sunnah. Mandi junub wajib. Nah, niat wajib bisa digandeng dengan sertakan nang sunnah salajur niat mandi Jumat bisa. Ini nantang alih itu bila wajib sama wajib. Nah, itu ada boleh. Wajib dan sunnah bisa. Apalagi sunnah dengan sunnah. Hari raya sunnah kada mandi. Pas hari Jumat hari rayanya sunnah juga mandi Jumat. Ada dua sunnah. Sunnah mandi Jumat dan sunnah mandi hari Aid, hari raya. Double niatnya biar. Wah, mun bahasa kita orang bahari setelah sahjako. Anak-anak ini kada tahu lagi artinya apa kada ngerti sahjako itu. Cuma kita karena belajaran tatap sampai wah ini dilajarakan sahjako. Padahal sahjako itu artinya sengaja aku. Itu sahjako. Ini bahas sengaja. Jurang bahari basing haja disingkat jadi sahja. Itu kisahnya jadi sahjako. Kalau lagi apanya? Usolli sahjako salat zuhur, sahjako mandi wajib, sahjako macam-macam. Artinya kita sengaja kada tabalujur mandi. Namun pian kahujanan kada saja kahujanan lain mandi hujan. Namun kakan-kakan biasanya sahja mandinya. Nah, hari Jumat kita berniat sahja ku mandi Jumat dan sahja ku mandi hari raya. Boleh kada? Boleh. Sah kada? Sah dua-duanya. Bapahala kada? Bapahala kedua-duanya. Sama malam hari ini kita niat memperingati peristiwa Isra dan Mi'raj. Sekaligus juga kita nyatakan memperingati haulnya Abah Guru sakumpul. Double kita niatnya. Sekali aja biayanya Ustaz lah. Biayanya sekali, acaranya sekali, hemat waktu, hemat energi, hemat biaya. Itu kalau kita cari nih.
Hemat waktu, hemat energi, hemat biaya, ujungannya banyak. Terkait Isra dan Mi'raj, namun kita baca sejarah, sebujurannya ada banyak pendapat Ustadz lah. Ada yang memudahkan bulan Rajab, ada yang memudahkan bulan Rabiul Awal, banyak. Kalau ada khilaf itu di kitab Rahikul Maktum, rasanya ada 7 riwayat berbeda tentang Isra Mi'raj. Cuman masyhurnya kita nih bulan Rajab. Kita peringati ya. Kenapa kita memperingati? Kita kadang memperingati tanggalnya, kadang memperingati bulannya, tapi yang kita peringati peristiwanya. Nomor apabila karena aslinya itu kan ada urusan lawan kita. Urusan kita yakin bahwa peristiwa ini benar-benar terjadi terhadap baginda Rasul. Kenapa kita yakin? Pertama, Al-Quran dalilnya. Kadakawa dibantah. Subhanalladzi asra. Jelas surah Al-Isra. Hadis-hadis yang menceritakan tentang mi'rajnya baginda Rasul, ujar para ulama, sampai derajatnya mutawatir. Arti mutawatir, diriwayatkan banyak orang mulai zaman sahabat. Sahabat banyak mengisah, tabi'in di bawahnya banyak juga meriwayatkan, mengisahkan. Terus menerus sampai ke zaman kita, nomornya mutawatir. Nang kada mungkin barataan tuh sepakat berdusta. Kalau dalam usul fiqih mutawatir ini sifat derajat keyakinannya jadinya qat'i, pasti. Ini ada zanni, ada qat'i. Ada boleh berbeda pendapat tuh zanni. Hadis kena ada hadis walaupun hadis itu sahih, temun diriwayatkan oleh saikum aja. Sahabat saurangan aja mendengar. Kita kadang menuduh sahabat berdusta, tapi mungkin aja sih Din, ada kada ingat. Itu zanni masih secara riwayat. Sampai ke kita, sampai ke para ulama mujtahid, lalu belah lain kena pendapat. Ulama ini mengambil pendapat ini, ulama ini mengambil pendapat ini. Kada menyalahkan sahabat, cuma zanni. Kalau perkara qat'i itu kita menolak, murtad hukumnya. Karena barataan sepakat termasuk peristiwa mi'rajnya Rasul. Ini peristiwa nang diriwayatkan dengan mutawatir. Tambahan nang utamanya tadi ada dalam Al-Quran. Jadi kada ada ragu kita bahwa ini benar-benar terjadi. Persoalan khilafiyah waktunya, apakah dengan roh atau jasad, ini belain-lain juga Pak. Makanya belain ini guru sahabat juga lah. Ujar Sayyidina Ibnu Abbas, Rasulullah SAW mi'raj itu dengan roh dan jasad. Ujar Sayyidatina Aisyah, lawan roh aja. Kenapa terjadi perbedaan pendapat? Karena ada riwayat lain juga. Sidin bulik dari mi'raj itu kada hilang panas bekas sidin barabah. Ayo biar. Berapa menit? Kawan dipadahakan kada kemana-mana sidin. Biar duduk lah. Hangat adalah berdiri ke WC. Bulik dari WC itu hilang dah hangatnya tuh. Talawas kita di WC peristiwa Isra Mi'raj ini. Kalau dihitung dengan waktu kita. Nah ini masalahnya. Jadi ada orang berulah mengilmiahkan peristiwa Isra Mi'raj. Lalu menghitung dengan wah ini ada ngarannya kecepatan cahaya. Yalah. Seini. Karena kawan juga guru. Kecepatan cahaya masih ada hitungan. Isra Mi'raj ini kada kawa dihitung, kada kawa dengan logika, kada kawa dengan rasio, kada kawa dengan angka-angka. Karena baginda Rasulullah SAW waktu itu
keluar dari batasan ruang dan waktu. Kalau ada batasan waktu lagi, ada batasan ruang lagi. Inang sahabat Nabi aja belain pendapat. Ada yang madahkan lawan jasad, ada yang madahkan lawan jasad. Kenapa? Karena sidin kada terlihat kemana-mana. Bakas kalau di istilah majasnya bakas hangat sidin kada hilang. Artinya tuh kada kemana-mana sidin. Di situ-situ juga Bang. Tapi sidin kemana-mana. Nah kayak apa yuk? Sidin kada kemana-mana tapi kemana-mana. Nah kayak apa jar? Ngalih lagi di otak kita. Kayak apa kita nerimanya? Imanan wa yakinan itu aja. Kita mengimani, kita meyakini, selesai. Nah untuk mengambil barakah setelah kita membaca kisah yang ada di hadis riwayat Imam Muslim. Ada nah catatannya. Ambil barakah kisahnya. Karena biasanya kalau di sekumpul setelah baca hadisnya nih aja kan ada ceramahnya. Nah, ada kita ini kan ada juga kisah ceramahnya. Kita baca aja hadisnya. Riwayat Imam Muslim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bi sanadina al-muttasil al-Imam Muslim qala al-Imam haddatsana Syaiban bin Farukh haddatsana Hammad bin Salamah haddatsana Sabit al-Bunani an Anas bin Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala utitu bil buraq wa huwa dabbatun abyadun tawilun fawqa al-himar wa dunal baghl yad'u hafirahu 'inda muntaha tarfih qala farakibtuhu hatta ataitu baital maqdis qala farabattuhu bil halqa allati yarbitu bihil anbiya. Dari Anas bin Malik bahwa Rasulullah SAW bersabda, aku didatangkan buraknya sidin itu dabah tunggangan nang lebih putih, nang sangat putih, panjangnya lebih tingginya dari keledai, lebih rendah dari bagal. Itu burak. Lalu Sidin pakai sapu langsung madakhaltul masjid. Nah, Sidin menunggang burak. Tadi kecepatannya sejauh matanya memandang. Kemudian aku masuk ke masjid. Wa shallaitu fi rak'ataini tsumma kharajtu faja'ani Jibril alaihi salam bi ina'in min khamrin wa ina'in min labanin fakhtartu al-laban wa qala Jibril sallallahu alaihi wasallam akhtartal fitrah. Tsumma urija bina ila as-sama' fastaftaha Jibril faqila man anta qala Jibril qila wa man ma'ak qala Muhammad qila wa qad bu'itha ilaihi qala qad bu'itha ilaihi fafutiha lana fa idza ana bi adam farahaba bi wa da'ali bi khairin summa urija bina ila as-sama'i ats-tsaniyah fastaftaha Jibril alaihi salam faqila man anta qala Jibril qila wa man ma'ak qala Muhammad qila wa qad bu'itha ilaihi qala qad bu'itha ilaihi fafutiha lana fa idza ana bibnail khalah Isa bin Maryam wa Yahya bin Zakaria salawatullahi alaihima farahaba wa da'awa li bi khairin summa urija bi ila as-sama'i ats-tsalisah ila sama'i tsalitsah fastaftaha Jibril faqila man anta qala Jibril qila wa man ma'ak qala Muhammad sallallahu alaihi wasallam qila wa qad bu'itsa ilaihi qala qad bu'itsa ilaihi fafutiha lana fa idza ana bi Yusuf sallallahu alaihi wasallam id huwa qad utiya syatral husni farahaba wa da'ali bi khairin. Summa urija bina ila sama'ir rabi'ah fastaftaha Jibril alaihi salam qila man hadza qala Jibril qila wa man ma'ak qala Muhammad qala wa qad bu'itsa ilaihi qala qad bu'itsa ilaihi fafutiha lana fa idza ana bi Idris farahaba wa da'ali bi khairin qala Allah azza wa jalla wa rafa'nahu makanan 'aliyya. Summa urija bina ila sama'il khamisah fastaftaha Jibril qila man hadza faqala Jibril qila wa man ma'ak qala Muhammad qila wa qad bu'itsa ilaihi qala qad bu'itsa ilaihi fafutiha lana
فإذا أنا بهارون صلى الله عليه وسلم فرحب ودعا لي بخير ثم عرج بنا إلى السماء السادسة فاستفتح جبريل عليه السلام قيل من هذا قال جبريل قيل ومن معك قال محمد قيل وقد بعث إليه قال قد بعث إليه ففتح لنا فإذا أنا بموسى صلى الله عليه وسلم فرحب ودعا لي بخير ثم عرج بنا إلى السماء السابعة فاستفتح جبريل فقيل من هذا قال جبريل قيل ومن معك قال محمد صلى الله عليه وسلم قيل وقد بعث إليه قال وقد بعث إليه ففتح لنا فإذا أنا بإبراهيم صلى الله عليه وسلم مسندا ظهره إلى البيت المعمور وإذا هو يدخله كل يوم 70,000 ملك لا يعودون إليه ثم ذهب بي إلى سدرة المنتهى وإذا ورقها كآذان الفيلة وإذا ثمرها كالقلال قال فلما غشيها من أمر الله ما غشي تغيرت فما أحد من خلق الله يستطيع أن ينعتها من حسنها فأوحى الله إلي ما أوحى ففرض علي 50 صلاة في كل يوم وليلة فنزلت إلى موسى صلى الله عليه وسلم فقال ما فرض ربك على أمتك قلت 50 صلاة قال ارجع إلى ربك فاسأله التخفيف فإن أمتك لا يطيقون ذلك فإني قد بلغت بني إسرائيل وخبرتهم قال فرجعت إلى ربي فقلت يا ربي خفف على أمتي فحتى عني 5 فرجعت إلى موسى فقلت حتى عني 5 قال إن أمتك لا يطيقون ذلك فارجع إلى ربك فاسأله التخفيف قال فلم أزل أرجع بين ربي تبارك وتعالى وبين موسى عليه السلام حتى قال يا محمد إنهن 5 صلوات كل يوم وليلة لكل صلاة 10 فذلك 50 صلاة ومن هم بحسنة فلم يعملها كتبت له حسنة فإن عملها كتبت له 10 ومن هم بسيئة فلم يعملها لم تكتب شيئا فإن عملها كتبت سيئة واحدة قال فنزلت حتى انتهيت إلى موسى صلى الله عليه وسلم فأخبرته فقال ارجع إلى ربك فاسأله التخفيف فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت قد رجعت إلى ربي حتى استحييت منه صدق Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini kisahnya. Ini setiap tahun insyaallah dikisahkan sudah guru. Kisah tentang naik ke langit 1, berdapat Nabi naik ke langit 2, berdapat Nabi didoakan terus sampai Sidrat Muntaha, terus lagi sampai dibukakan hijab oleh Allah Subhanahu wa taala, mendapat perintah langsung salawat 50 kali sehari semalam. Lalu kenapa jar Mi'raj naik ke langit? Apakah Tuhan itu berada di langit? Nah, ini penting. Kada Pak, kada boy, ada kayak ibu-ibu nih. Tuhan kada berada di langit, tapi di makam tertinggi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibukakan hijab, itu aja masalahnya. Dibukakan hijab. Terbukanya hijab ini kan mesti harus naik ke atas. Kayak apa tuh jar? Nah kita kada tahu itu. Makanya tadi ini perkara gaib. Karenanya dalam Al-Quran ketika menceritakan tentang peristiwa Isra ini, apa kata yang pertama Ustaz? Subhana. Ya Ustaz.
Banyak peristiwa lain yang ganal-ganal dalam Al-Quran. Tapi kada dimulai dengan subhana. Nang kisah nabi-nabi nang lain, peristiwa-peristiwa nang lain. Beda ketika Allah menceritakan tentang peristiwa Isra-nya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanalladzi asra bi 'abdihi. Asra, nah ini kebetulan guru kita nih Sidin ahli bahasa Arab. Sidin dosen bahasa Arab. Itu fi'il muta'addi. Lazimnya sara ya lasan. Sara yasri. Artinya tuh Pak muta'addi ini kayak ini. Cakap bahasa kitanya namanya. Amunnya bahasa Arab tuh ada lazim ada muta'addi. Kalau lazim itu kadang membutuhkan objek. Kalau inya muta'addi itu perlu objek. Memukul berarti ada yang dipukul. Sara artinya berjalan. Berjalan. Asra menjalankan. Nah, berarti ada yang menjalankan, ada yang dijalankan. Itu muta'addi. Kata-katanya dalam Al-Quran asra. Maha suci. Subhana. Siapa nama Maha Suci? Ini kada menunjuk ke asma Allah. Nah ini uniknya guru. Jadi kada subhanallah. Kenapa? Allah masih nama. Subhanar Rahman, Ar-Rahman masih nama. Tapi ini langsung menunjuk ke zat Allah. Subhanalladzi asra. Maha Suci zat yang telah menjalankan. Jadi kita nih di dalam ajaran Islam itu Pak Bu ada ngarannya kalimat thayyibah, kata-kata nang baik nang bila kita ucapkan berpahala. Kata untuk memulai misalnya bismillah itu kalimat thayyibah. Kata untuk bersyukur alhamdulillah. Untuk peristiwa atau sesuatu nang luar biasa kita disunahkan membaca Subhanallah. Nah, ini dalam Al-Quran diajarkan. Ini artinya peristiwa luar biasa. Kada kawa masuk akal. Kenapa Subhanallah? Kenapa Subhana? Kenapa Maha Suci? Supaya jangan terlintas di diri kita pada mungkin. Ini sudah Maha Suci, sudah Allah nih. Maha Suci dari melakukan hal nang kada mampu. Maha Suci dari macam-macam dari segala sifat kekurangan. Artinya apa aja terserah Tuhan. Nah itu subhana. Lalu alladzi tadi menunjuk ke zat asra menjalankan. Jadi kan ada lagi alasan kita untuk tidak mempercayai. Karena Allah yang menjalankan. Beda kalau berjalan saurangan. Jadi hendaknya kecepatan apa nggak ada urusan lagi asra. Nah, ulun tertarik dengan sambungannya. Sambungan ayatnya apa jar qari tadi bi abdihi iyalah. Subhanalladzi asra bi abdihi. Maha suci zat yang telah menjalankan dengan hambanya. Kenapa kata-katanya kada bi Muhammadin? Kenapa kata-katanya kada bi Rasulih? Kenapa kata-katanya kada bi Nabiyyih? Kenapa kata-katanya kada bi Habibih, bi Mahbubih dan kata-kata pujian lain? Tapi bi abdi. Dengan hamba. Kenapa ya kira-kira, Guru? Dengan hamba. Karena kedudukan yang paling tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah
ubudiyah, penghambaan yang benar kepada Allah. Kedudukan yang paling tinggi di sisi Allah adalah Abdullah, hamba Allah. Bapak nggak ya Pak, kita ini hamba Allah juga jar. Bujur garang kita nih hamba Allah. Kalau makhluk Allah iya. Kalau ciptaan Allah benar. Kita nih. Kalau ciptaan Allah bujur. Tapi apakah kita ini hamba Allah? Nah, kita takunakan kepada diri kita masing-masing. Karena kita kada boleh menilai dan mencap orang. Si anu tuh bujur garang hamba Tuhan. Hamba lawan Allah. Tahu. Tapi kita bisa menilai, mengintrospeksi diri kita masing-masing. Apa kira ngerti hamba? Pertama, hamba tuh kada memiliki apa-apa. Tunduk pada perintah, mengerjakan perintah tuannya, meninggalkan larangan tuannya, dan kada minta bayaran. Itu hamba. Beda dengan pekerja. Hamba ini kada misi apapun dan kada berhak minta apapun. Itu hamba, karenanya dibeli. Kita nih Pak. Hamba apa kita? Ini misalnya Bang Le, kita begawi. Hendak apa kita begawi? Hendak dapat gaji, dapat duit. Itu ngarnya pekerja. Kalau bahasa Arabnya tuh apa? Ummal kah? Pekerja. Tapi hamba begawi. Kada mengharap upah dan memang kada ada jatah upah. Itu hamba. Nah, kalau kita benar-benar menghambakan diri kepada Allah, seperti itulah adab kita kepada Allah. Nang kaya apapun kita diperlakukan oleh Allah, kita terima. Nang kaya apapun perintah Allah, kita kerjakan. Nang kaya apapun larangan Allah, kita jauhi. Persoalan masuk surga atau kada dibalas atau kada oleh Allah, kada ada urusan lawan kita. Tapi kita boleh meminta. Kenapa kita meminta? Karena Allah juga menyuruh. Kenapa kita perlu berdoa, sembahyang hajat? Karena Allah menyuruh kita meminta. Bukan karena kita mengincar nang kita minta. Ini belain. Kita hendak nang kita pinta lah lawan. Karena kita suruhan meminta itu beda. Bedanya di mana nah? Munnya kita kada kabul. Bila kada kabul sangkal. Puluhan tahun sudah membaca waqiah sudah juga aja. Sampai aja sudah membaca. Tohok sudah malam tahajud ya kada kabul-kabul juga sampai aja kan sudah. Kenapa? Karena kita kada mengaku hamba. Kita kisah begawi lawan Tuhan. Padahal Tuhan ada perlu. Aku ada perlu lawan ikamnya Tuhan. Kalaunya kita rajinan sembahyang pangkat Tuhan sidin bertinggi, kada ada urusan. Sidin tetap menjadi Tuhan walaupun kita saduniaan yang ada lagi yang menyembah tetap ya sidin Tuhan. Saduniaan kita kada ada nang sembahyangnya lagi, Allah tetap Allah. Jadi sini nggak ada perlu ibadah kita nih, sini nggak ada perlu dengan salat kita nih, nang perlu dengan salat kita tuh kita untuk menghambakan diri kepada Allah. Nah ini kayak apa guru nih supaya kita nih kawa jadi hamba Allah itu guru lah masalahnya, supaya kawa nih. Nang doa itu nah doa kita nah misal doa lah dan ibadah lain itu semata-mata ibadah. Contohakan lah karena kita di kisah guru lah, kita kisah guru sakumpul
Sambil belerot nih lah. Kisahnya ini belerot kita ini karamah kada juga, pengajian kada juga. Bagi kisahan lah. Pian ranyak asa kumpul lo bahari. Kayak pas Sidin berdoa. Sidin berdoa supaya sembuh, nah kayak apa Pian? Oh mudahan lebih 100 tahun apa segala macamnya lah. Sidin berusaha berobat sampai ke mana ya? Ke Singapura. Ya ada. Pian percaya kada Sidin wali? Percaya kada Sidin bisi karomah? Percaya kada banyak sudah orang yang cukup di baru banyu oleh Sidin ampih. Yalah. Cukup Sidin doakan ampih. Sidin seorang kenapa? Kenapa ya? Sidin punya karomah sebagai seorang wali. Seandainya Sidin tegaritik sedikit saja Pak Ai Bu Ai, hendak Sidin ampih garing Sidin. Tapi Sidin gak bisa kehendak. Kenapa Sidin berdoa? Kenapa Sidin berobat? Semata-mata ubudiyah. Perintah Allah. Allah menyuruh berdoa. Agama menyuruh berobat, berusaha. Hendak ada. Itu abah guru sekumpul. Agaritik gitu Sidin di hati sedikit hendak sembuh penyakit Sidin. Mondok pian tahu karamah Sidin. Tapi lihat apakah Sidin menggunakan karamah Sidin, apakah Sidin menghendaki sembuh? Ada Pak Ibu. Sedikit Sidin kada hendak. Terserah Allah. Sidin mengisahkan, ya jer mama Sidin nangaran hamba nih nakai tasarah lagi nak dicancang orang kita nih nakai. Karena memang itu dari kuitan Sidin didikan menghambakan diri kepada Allah. Jadi kenapa berobat? Ini sesuai syariat aja dan sesuai pendapatnya ulama terbagi dua Pak Ibu dalam Ihya itu ada penjelasannya. Ada yang berpegang kepada berobat, ada yang berpegang kepada kada. Dan ini Mama Sidin itu pendapat nang kada. Mama Abah Guru sama lawan Guru Padang Guru Saman Mulia itu nang ada beobatan. Abah Guru megang nang beobat. Ini ada masalah kita kan beda pendapat. Tapi sama-sama tadi menghambakan diri kepada Allah. Kenapa jadi bisa kayak itu ada nang beobat ada nang kada? Ini beobatnya semata-mata syariat aja juga tadi. Bukan menghendaki. Nah di situ kadang kita tak simpang. Ketika kita berobat, misal garing, kita kada lagi bertuhan. Bahkan saking, naudzubillah mudahan kita jangan tersimpangnya kita dari tauhid bisa tatuhanakan obat. Nah, ini bahaya benar. Kita makan kadang tatuhanakan makanan. Kita begawi tatuhanakan gawian. Ada lagi betuhan Allah. Padahal begawi nih pala. Begawi nih kita nih guru leh, apalagi PNS kan ASN. Hendak kita niat hendak dapat duit, gak ada tetap aja digaji orang. Kalau pang aku niat ikhlas lillahi ta'ala mengabdi ini kenapa? Karena Allah memerintahkan kita untuk berbuat baik. Karena Rasulullah SAW bersabda, khairukum anfa'ukum linnas, yang paling bermanfaat yang paling baik di antara kalian, yang paling banyak manfaatnya, yang paling memberi manfaat. Jadi kita ada beisi kebisaan kita amalkan memberikan manfaat. Bagawilah kita misal ya Ustadz Samsudin bisa bahasa Arab jadi dosen bahasa Arab. Dan ada nama begawi ini. Karena kita semata-mata mengabdi. Niat kita nih bakurang lah kira-kira gaji kita guru. Kada bakurang guru tetap aja gaji kita. Kada rugi juga kita namun niat ikhlas. Tapi pahala kita dapat. Tapi kedudukan di sisi Allah dapat. Tapi diakui sebagai hamba Allah kita dapat. Sebaliknya kita berniat
Aku hendak dapat supaya dapat gaji, supaya macam-macam supayanya nih, supaya dihormati orang dan segala macam. Bertambahlah gaji kita. Tetap aja juga gaji kita, belanja golongan ini, tambah ini, tambah tunjangan saya itu bang juga. Tapi fadilatnya yang lain harus dapat kita. Rugi kada pak? Rugi, maka tadi kita hendakkan supaya apa tadi? Hemat waktu, hemat tenaga, hemat biaya, hasilnya ganal. Nah, jangan nyakawa tah. Gawiannya kita nih tetap, tapi dapat nilai plus. Kita mau kasih bini, memberi bini, supaya apa? Belah diberi duit hamuk. Misalnya, takutan dia hamuk bini. Amun kita robah bang misalnya niat kita. Allah memerintahkan kita, agama syariat memerintahkan kita wajib memberi nafkah. Bila aku kada beri nafkah berdosa. Sarik Tuhan. Kita beri. Niatnya jangan dirubah, dalamnya jangan dirubah, luarnya tetap aja. Sekolah kayak itu juga. Hendak kenapa sekolah? Hendak dapat ijazah. Dapat ijazah nyaman begawi. Jangan kita niat nuntut ilmu bang sekolah. Ijazahnya dapat lagi gara guru. Malahan kalau kita niat menuntut ilmu, pinanya sekolahnya lebih serius dari orang yang mencari ijazah. Bisa nilainya tak tinggi daripada orang yang niat hendak mencari ijazah. Niat nuntut ilmu, kenapa nuntut ilmu? Karena diperintah Allah. Berangkat dari rumah menuju kampus, menuju sekolahan, jihad jadinya. Mati di jalan, mati syahid. Gawiannya sama lawan kawanan yang lain, kuliah, sekolah. Tapi nilai plusnya kita dapat. Kenapa? Karena kita menghambakan diri kepada Allah. Nah, ini nang kayak apa supaya kita nih dapat. Maka bila kita menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, yakin ya Pak. Yakin ya dapat jua kaina nang Isra nang bentuknya lebih kecil, nah kada seperti lawan Nabi. Allah menggambarkan subhanalladzi asra bi abdihi, itu ada semacam, itu adalah di situ kalau dalam bahasa balaghah ngarannya khabariyah ya lah bro. Bakhabar aja Tuhan tuh ada perintah di situ. Tuhan mengabarkan. Apa fungsinya kabar? Di antara sebagian untuk apa ya? Iming-iming kah, mau dipromosi kah? Iklan. Allah mengabarkan telah mengisrakan hambanya. Seolah-olah di situ ada insya'iyah, ada perintah. Ikam hendak jua Isra jadi hambaku. Itu seolah-olahnya guru ya. Pinanya. Tuhan mengabarkan, ini Isra-nya. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram masjidil aqsa. Ada tersirat di situ. Apabila buah nikam lagi jadi hambaku. Kalau kita menghambakan diri kepada Allah, Allah telah mencontohkan baginda Rasulullah SAW yang diakui oleh Allah menghambakan diri kepada Allah. Istilahnya apa guru? Ada lompatan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa dalam waktu yang disambat singkat kawajupang. Cuman sebenarnya ada waktunya tadi. Kada singkat lagi, kada ada waktunya di luar waktu. Kayak apa kita nih juga? Amun kita nih menghambakan diri bujur-bujur kepada Allah, insya Allah Pak Ay, Bu Ay, dalam hal apapun akan ada lompatan di kehidupan kita.
pian bagawi 2 orang misalnya. Si A bagawi karena mengincar duit aja gaji. Si B karena semata-mata lillahi ta'ala bagawinya. Inya lillahi ta'ala lalu inya serius. Kenapa? Tanggung jawabnya kada lawan bos, lawan Allah. Nang saikung ini karena belanya kada ada bos bisa mengoler. Apalagi gawiannya nang absensi bisa ya barang aja betitip lawan kawan ya. Kawa aja juga nang mana kada sidik jari. Karenanya hambanya kada ke Allah. Nah ini ke Allah wae. Ke Allah telat kada wani, bulik berdahulu kada wani. Hasilnya pian mungkin nang ini karirnya 10 tahun, nang ini bisa dalam 1 tahun 2 tahun mencapai dengan karir yang sama. Akan ada lompatan. Itu dalam hal apapun. Yakin dia. Gawian, sekolah kabian. Menuntut ilmu, pian bujur-bujur lillahi ta'ala. Artinya tanggung jawabnya kepada Allah. Allah menyuruh. Pian kada peduli waktu belajar. Bisa aja jumping. Orang naik kelas 1 tahun sekali, seorang naik kelas bisa 1 tahun 2 kali. Lompatan. Jadi kalau ada orang bertakun, ini kan zamannya nih di zaman kita ini, Ustadz lah rame benar motivator. Nah, supaya sukses kayak gini aja lah. Coba bang jauh nih jadi motivator aja keseduan pian. Kayak apa kita hendak supaya sukses? Jadi hamba Allah. Kayak apa kita hendak mendapat lompatan di kehidupan kita? Nang orang lain 3, 4, 5 tahun, kita setahun aja jadi hamba Allah. Motivator orang bercari 10 tahun hanya menghasilkan seini, kayak apa supaya kita setahun bercari dapat seini jadi hamba Allah. Kayak apa dalam bercarinya tuh dengan semangat ubudiyah. Kayak apa ubudiyah? Kita berdagang misalnya, ngaran kita ke Allah memunguli orang ada wani. Waktu disiplin, pelayanan luar biasa. Karena kita ke Allah. Hasilnya apa? Pelanggan makin tertarik ke kita, inya bapak kisah lain, promosinya makin ganal, orang makin ketujuh, jualan makin payu, ujungannya makin cepat makin banyak. Nah kayak apa nih kira-kira guru? Jam berapa deh guru? Kalawasan kan? Mungkin itu leh, supaya kita nih nah semangatnya nih, semangat ubudiyah dalam. Nah lalu kayak apa supaya kita nang pertama semangatnya kita bangun di diri kita, semangat ubudiyah. Lalu kayak apa supaya kita kau menjadi hamba Allah nang benar? Ada teorinya. Karena kebenaran dalam agama kadang kau dipikirkan dengan otak. Kebenaran dalam agama harus bersumber dari Al-Quran dan Al-Hadis. Otak hanya menerjemahkan, hanya menafsirkan, hanya menjelaskan. Dan itu pun otaknya nang sudah dicukupi dengan perangkat-perangkat yang diperlukan. Itulah para imam mujtahid. Jadilah hukum-hukum. Nah inilah aturan yang kita jalani kalau kita hendak bujur-bujur menghambakan diri kepada Allah. Jadi kan sehendak kita aja bang. Kalau bang enak menghambakan diri Allah tuh apa sembahyang tuh lagi mau luasin ruang murid. Membujur tuh kan enak menghambakan diri kepada Allah. Lain itu. Nang bujur menghambakan diri Allah ini aturannya lah. Ada syariatnya. Jarang bahar itu guru lah. Ada syariatnya. Ada semata-mata nang ingat kayak itu aja.
sesuai dengan aturan syariat, lahiriahnya, batinnya hanya kepada Allah. Insya Allah kita dimanapun bukan hanya sukses sesuai dengan target, di atas target. Orang setahun kita 6 bulan, orang 10 tahun kita setahun. Semangat ubudiyah. Mudahan aja lah guru lah. Mudahan. Doakan pian mau doakan ulun doakan pian. Mudahan kita semua bertahan kawa menjadi hamba Allah. Nang dapat, yakin dapat lompatan-lompatan itu. Rasulullah SAW, tadi kan masalah Isra, itu kan nang kada kau dipikirkan non akal. Nang di bawah apa nang terikat ruang dan waktu. Tadi kan nyata ayo gaib, ya kan misalnya. Dakwah sidin. Sidin dakwah berapa gram? Hah? 23 tahun setumat benar. Tapi pengaruhnya ke seluruh dunia. Hasilnya ya sampai ke kita sini beriman dan berislam. Bandingkan dengan nabi-nabi sebelumnya, ada ratusan tahun baik berdakwah, sedikit aja dapat hasil. Tapi apakah nabi terdahulu ada hamba Tuhan? Kada. Lain lagi kualitasnya. Nah, nabi dahulu ada kan ada Khalilullah, ada macam-macam. Rasulullah ini kualitas hamba tertinggi. Nah itu maksudnya. Semakin tinggi tingkat kehambaannya. Semuanya nabi-nabi itu jelas itu adalah orang yang menghambakan diri kepada Allah. Tapi yang kualitas tertinggi, makanya kisah Mi'raj itu ada langit-langitnya. Nah itu kisahnya. Hanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam satu-satunya makhluk. Ada nang manusia lagi makhluk, artinya banyak bener saingannya, malaikat dia juga. Nang terbuka, nang dibukakan Allah hijab langsung berhadapan, bertemu, nang kada tahu kayak apa caranya dengan Allah. Kalau Jibril itu riwayatnya masih di balik hijab aja guru. Jibril menerima Al-Quran masih di balik hijab. Nang kada di hijab itu hanya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kualitas kehambaan sidin tinggi pada Jibril guru berarti. Tinggi pada barisan malaikat. Dan alhamdulillah kita nih umat sidin. Nah itu untungnya kita beritaan umat sidin. Itu nikmat nang luar biasa. Kalau pasan guru leh. Kada tahu juga nih awalnya nang apa tadi akhirnya nang apa ya Allah. Sambil belerot aja. Nah, mudah-mudahan dengan berkah kita berkumpul malam hari ini Allah mengampuni segala dosa dan kesalahan kita zahir batin seumur hidup kita. Dan ulun juga minta ampun Pak Bu, minta maaf, minta ridha, minta halal. Kalau kebanyakan pandir atau pandirnya kada rami membosankan ulun minta maaf. Nah, mudah-mudahan kita tadi diampuni dosa oleh doanya. Mudahan kita menjadi hamba Allah. Mudahan kita kawa bersikap ubudiyah dalam gerak dan diam kita sehari-hari. Guring karena Allah, bangun karena Allah, makan karena Allah, minum karena Allah. Semata-mata menjadi hamba Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doa kita malam hari ini. Ampun maaf, ridha dan halal. Terima kasih banyak atas perhatian pian. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.